Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Intungulushi sha eklesia baleshita ukuti shetani. Mwaliumfwako tefyo emkwai. Archbishop wa ku Lusaka Banda bamwitile ukutila Lucifer ku chilonganino icileteka. Lucifer ni shetani ulio waponene ku mulu, eo baitako shikofu wesu ukuti ni shetani. Neli lyashi lyafuma fya panono pamulandu wa kulanda pamagrafu elyo nolutoshi epafuma umusalula uwine wine. Chilifye ine ndeti mwe ba politician na imwe mwe bakonka ama politics ya chimpelesha mufwile okwishiba ukuti eklesia ashinkwa na Kristo umwine. Nangu mwela wise tete achitashani kanshi eklesia alilimbwa takatali atelententa mukatukana apo mulefwaila nensele shenu shikapwa na mukanwa kenu kabili mukabwekeshapo na kabili ukutukana shimo shine nasho shikapwa mukutuka eklesia ichisheleko namate yakakama neshiwi likaya lya kutukanina kwensele. Eklesia telelwa tampo okutukwa kuti namwibukishako mwebakuli lyakale ntamba lukuta mankangala munshiku katilwa kaunda tachindike bakatolika aleti bakatolika nga napita muli nokwendela pesa pali kolona twaliendelapo lesa mufulula naletusha muchibote na mukulekelesha kukanwa kakwe twakwate nchito ikalamba nga nshi muli ba MMD government muli bashikulu ba Rupia Banda umo eklesia asangwike na kabili ichilwani chaba MMD finshi fyachitike lesa asuka fyonse fyo abantu bakwe balelomba barupia Banda bapona balila nechilamba mwalemona mwe balemonako bapona ubutungulushi ubwafumapo nabo eklesia alesha okulanda apakalamba nomba wena kateka wabo alikweteko omuchinshi lungu tale angalira kuli eklesia tale tukana aba balemukonka ebalefwayo okulasa muna utunwa bwa chifimbasa nomba nabo bafilwa mpaka fyelesa abakuntama bupanshi abapelaula mu nsogoso monse na mu magufi monse na mutu boyo monse na mu nsekete kumo abapela eili na kabili twamona okuposhiwa kumusalulo ushabatishiwa nganji uwa kutuka church imwe ilyo mwansalula ukulekanya ubupatili nechilonganino cha eklesia chilashupa ilyo mulesalula ine ni eklesia wakwaleso mulechitashani mulesalula ni Kristu umwine eo mulesalula pano pamwenunda pamwesunda konkomesha kuti ifi tumilandila tulanda ni mwetulandilako nokulandila tailo vino abekala nensala ni bani ine kuti nafuma fye pano pene namukutandala bufi bufi pali bana mpanza ushende bwela pofye mwebo muyetandala muyetandala. Mukutandala, pa kubala mulepulila panse. Iyo ndi no mulimo ndepeta amataba pa kutila bamusungilishe muleya. Ine ni mu ng'anda bwino bwino, bandange ne cipuna icabatishiwe ico njikalepo. Tapapite akashita ku kichini kwalafuma ubwema ubwabatishiwa. Waeshako ne mipulwe iyo mukwai nacila imposha fye naye. Iyo bashifwe tulepekanya nati asonite. Asonite. Ilyo tulelanda, ilyo mupatili alelanda, mwebo tulandilako, ala ni mwebo. Mwebo nga mulemona ukutila ifwe tuli filwani pa mulandu wa kulalanda pa mitekele, ninshi mwaelapo. Life yandi na life yenu fyapusana. Ine nangu ni ndalama nafumyapo byensoni, kuti nalomba uli onse muno. Uwingankana ni nani? Ninshi aliminwa alikulamwa uwingatana umupatili. Imwesheni kalombeni, ule mpera ni nani? Takuli. So mwilamona ukutila ifwe tuli balwani. Eklesia akalanda kakonkanyapo okulanda, temuli buno obuteko bweka eklesia alelanda point. Ni chalo chonse, everywhere the Catholic Church is speaking. It's a solid voice, the voice of the voiceless. So mwilasakamana nangu mwingaba muchipani echileteka nga twalandapo pali fimwe fibipile, mwilasakamana nove wine tulechulila pamo, banoko balechulila pamo, noko kulu ulya wapo ameno pakano alechulila pamo. Elo iwole sakamana muno mwine mwana mwandu uikala na mukanda kafi alina olusonta lumo, elo lefulwa iyo father talandile bwino nensoni iyo. So eklesia takalekye okulanda pantu eklesia atungululwa na nani? Na Lesa. Mutukeni apo mulefwaila takatile naleka na ine wine nekabaso muntu kyapo mulefwaila nshakatile naleka upatili pantu balentuka muleela fyepo. Mwibukishe ukuti amaka ya buteko na amaka ya church yapusana apakalamba nganshi. Political party ikabako lelo na amaka ya buko mailo tayakabeko. Lelo church yena ikabako na amaka ya iko umushinsa nshi. Mwamvo upusana ini bae mwe mdi abaletu tukanikuibali. Ba unit abaletu tukanikuibali. Ba PF abaletu tukanikuibali. Na imwe bene ni nshitashi. Ninkoloko ele chitatiki ai. Lesa katwasuka panshita ino. Nomba ichintu icho ndefa yokulanda chakutira. Pa politician ni filonganino fya kwa Lesa bafuire okubombera chapamo pantu tutumika abantu bamubene. Imwe mwebeshire muno muno muri ba FDD, muri ba UNIP, muri ba MMD, muri ba UPND, muri ba PF, muri ba Chinshi, bonse muri muno. Abantu bamubene ababa mu politics, abantu bamubene abesa na munganda ya kwa Lesa. Therefore, the church and the state are administering to the same people. So if we nga church elyo n'abaleteka ekyalo twabona okubombera kyapamo mu kupagamisha obumi bw'abantu. Ekyo lyonse tulelomba obuti kateeka uleteeka kino kyalo amoni okutila aputula abantu bakwe utunwa bali abalelanda amashiwasha abatishiwa pantu ubuteko ekilonganiro fifuire fyabombera pamo muri fyonse. Ilyo tulemwebako tekutila natumupata ule kusokako ninshi nakutemwa ebyo kyabo. Take any criticism Ifyo bamyeba tekutila fye iyo muletucita constructive criticism. Ne ishili constructive wine, take it and work over it. Efyo cifwile ukuba. Ilyo twalanda pa mitekele ibi, tacipilibwile ukutila twasanguka ba opposition. Ifwe twaitwa ukuba neutral pantu tutumika abantu abapusanapusana. Kanshi mu kusefya kwa ino nshiku nkulu ya Butatu Butakatifu, tulelomba icilonganino ca Eklesia ne filonganino fimbi pamo pene na bafikansa fya calo ukutila Butatu Butakatifu atwampanye bonse capamo, tukwate icitemwiko ica kuitemwa bonse, tukwate icibote ukubombela pamo no kuwikishanya ukukalamba. Cino icalo cesu bonse. Kuti twalete ntulubundi apo tuli nga tatucenjele mu milandile na mu micitile ya fintu. Na tulenge ukuti icibote eco citeke Zambia. Ne milandile ibi pantu ifuma kuli shetani ingalapitila ukutali. Lesa atupale bonse tusefye umutende. Amen. Amen. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.